Halo guys, jumpa lagi nih sama Kardus Ajaib Toys. Kita berburu mainan lagi guys. Apa isinya? Oke. Nah, yang pertama apa ini guys? Wah, kita ambil guys. Mobil taksi. The wheels on the taxi go round and round, round and round, round. Wah, keren guys. Bentuknya lucu. Kita cari lagi. Dapat guys. Wow, ini mobil forklift. Wah, bisa naik, bisa turun guys. Wih, keren forkliftnya. Mantul. Widih guys. Wah, alat truknya udah muncul. Kita ambil guys. Ekskavator. Wah, keren. Mantul. Ekskavator. Kita cari lagi. Wah. Ini mobil pickup yang keren. Mantap. Diecast. Keren teman-teman. Mantul. Nah, ini apa dah guys? Wah, warna kuning. Kita ambil. Wow, ini bus sekolah. Kalian naik ke sekolah naik apa? Keren. Mantap. Kita ubek-ubek lagi. Kita cari lagi guys. Wah. Udah ketemu guys. Wow, ini truk molen. Truk molen yang klasik zaman dulu guys. Wih, tapi bentuknya masih bagus. Keren. Wah, ini apaan lagi guys? Ada yang tahu nggak? Wah, kita ambil guys. Wah, tumben guys. Kita dapat kapal perang di laut. Wih. Waduh, bentuknya keren sekali. Ada untuk menembaknya guys. Wih, mantul. Apakah masih ada guys? Kita cari lagi. Ubek-ubek lagi. Ada guys. Wah, ini apa nih? Mobil pos. Yang ngirim-ngirim surat sama ngirim-ngirim barang guys. Wih, mobil pos keren. Mantap. Wah guys, ini apa guys? Tahu kan ini gambar apa? Wow, kita ambil guys.
Aduh, jangan-jangan ini. Aduh, guys, ini apa, guys? Bener, guys, ini truk Optimus. Optimus Prime. Wah, kalau dia berubah pasti bakalan keren, guys. Wih, mantul. Apakah dia bisa berubah jadi robot, guys? Kita cek lagi, guys. Nah, guys, apakah truk Optimus ini bisa berubah, guys? Ayo kita coba. Oke. Wah, ternyata bisa. Wow. Tunggu sebentar, guys. Wow. Dia bisa berubah, ternyata, guys. Wah, ini Optimus Prime. Woi, keren. Wah, dia bisa berubah, guys. Mantul. Optimus Prime. Kita cari lagi, guys. Wah. Ini truk silinder. Wah. Keren. Mantul, guys. Kita obok lagi. Apakah masih ada? Ternyata masih ada. Wah, tahu kan ini apa? Ya, betul, ini bulldozer. Rodanya gede, guys. Ada tulisan Hercules. Berarti tenaganya dia kuat. Mantul. Kita cari lagi. Apakah masih ada? Wah, ternyata song sudah habis, guys. Lumayan hari ini, guys. Ada kejutan bagus. Ada si Optimus Prime. Mantul. Sampai ketemu video selanjutnya, guys. Bye.